O tatay niya sunduro. Ate Regina. Ngayon kaya tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Hindi nga doon akong wish at yung actually wish ko sana itang niya itong kompleto kami. Nagagaga. Happy birthday! Shining star, shining star, may your dreams come true. You light up the room with your radiant Huli! Ay, mali. Nakapos pala. Manya-manya, Bab. Nayalasa, Bab. Delicious. Ito ba nalaro? Ah, butchi-butchi pala. Not complete yet. Sige. Pwede na? Happy birthday, Ma. Miss you so much. Love, love. Happy birthday, happy Happy birthday po, Tita. More birthday to kami. Love you, Ma. Happy birthday po, Tita. More birthday po Let's go. and more blessing din po. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita. Happy birthday Pulis na kayo to sa amin, eh. you. Happy birthday, Tita. Happy More birthdays to come. birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala lang ako rapat. Hindi naman, thumbnail daw siya. Bab! Bab! Wow. Wala pong pera, sorry. Thank you. Ito, bilhin. Ito kakain. Oo nga. Kasi hindi naman ako pwede kumain. Ay, wow. Paano ka kakain? Uubo ka? Alam ko na. Yellow. Ang balda mahilig yung mga sleeveless. Chismis. Ang init kasi. Ganda yan, presko. Ay, kay Tita Lisen po. May susulat? Lalo kay Tita Lisa mukhang Hotdog. ay parang ano to? Wow. Hotdog na. Hindi. Parang Lipstick. make-up ata. Sato naman yung rapper na. Lipstick yan. Ano siya? Love cream. Okay na. Ayan, salamin yung dito sa amin. Nasa... Ay. Thank you sa libreng rapper, Mother.
Father's Day. Kahit di ko lang doon. Wow, ang dami. Nakal na din yung wrapper. Ano gagawin mo sa wrapper ba? Ganyan din ako nung ganyang edad ako. Mahilig ako sa mga lagayan. Sa mga lagayan, sa mga... Mga pinaggamitan. Gagawin ko. Iba-ibang kulay yan. Christmas. Ay, wow, Deng, parang nakita niya yun. Ang puti ko na punit na. Oo, tita, tagal na kita gusto bilhin. Nakita niya, sabi niya, ang tagal na niyang ginagamit yun. Punit-punit na. Kasi gusto ko presko. Ganyan ako tinumbalan maan yan eh. Oh, wow, may mga palit na. Iba-ibang, Masana yan kaso. iba-ibang kulay yan. Naawa dun sa ano ko, be. Dun sa punit-punit na. Thank you. Ah. Ay, wow. Yan yun. Hindi mawawala yung favorite color. Yellow. Buksan na yun. Hmm. May pambahay-bahay. Thank you. Meron ka sana gitna ka kaso ginastos nila eh. Ano doon? Okay lang yun. Silang lahat. Sila. Ganun talaga, be. Bata pa naman kayo.